kita melakukan perbuatan yang ma'ruf, yang baik, supaya kita melihat itu yang aku lakukan sedikit. Jangan merasa banyak. Kalau merasa banyak, nanti tidak mau berbuat baik lagi. Sudah cukup, sudah banyak. Malah di dalam satu keterangan lain mengatakan, jangan diingat-ingat, anggap aja tidak melakukan kebaikan. Iya, jadi kalau melakukan kebaikan, supaya menganggap sedikit, tidak bah, banyak. Ya. Usahakan malah tidak diingat-ingat. Malah di sini disebutkan, kalau melakukan kebaikan dan merasa banyak, malah berbahaya. Bahayanya apa? Batoron, nanti sombong. Batoron sombong. Sudah merasa dirinya melakukan banyak perbuatan yang baik. Jangan mengharap ridho dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kedepankan ikhlas. Kedepankan apa? Ikhlas. Iya. Kalau dalam kitab-kitab tasawuf, itu kita ditekankan bahwa semua yang kita miliki itu adalah datang dari Allah. Selalu ada dalam pemikiran kita. Rizki yang ngasih siapa? Allah. Sehat yang ngasih siapa? Allah. Ya. Orang bisa melakukan ma'ruf yang menggerakkan siapa? Allah. Makanya kalau kita melakukan ma'ruf, kita syukur. Alhamdulillah, kita bisa melakukan orang-orang tasawuf itu kalau memberi, memberi. Saya memberi kepada si Fulan. Kalau ngomong apa? Nih, bukan buat kamu. Ini ada uang diberikan sama orang. Uangnya kalau memberikan ngomong, nih terima bukan buat kamu. Yang terima ngomongnya apa? Terima kasih ini bukan dari kamu. Terima kasih, ini bukan dari kamu. Artinya apa? Nih, terima uang, bukan buat kamu. Berarti buat siapa? Allah. Buat siapa? Allah. Yang terima, orang hebat lagi, ahli tawahid. Ya, terima kasih. Bukan dari kamu, dari Allah. Jadi semuanya perputaran kehidupan kita. Allah, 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 Allah. Terus sinyal kita ke Allah. Dan kalau kita minta manja sama Allah, ngerti manja apa enggak? Eh, aleman sama Allah. Kita manja sama Allah. Ya, Allah paling senang kalau hambanya memanjakan Allah. Allah paling senang kalau hambanya memanjakan Allah. Sekecil apapun, Rasulullah itu jalan pakai sandal capit. Di tengah jalan, sendalnya putus. Langsung, ya Allah, sendalku putus ya Allah. Apa kemudian Allah nurunkan sandal capit dari langit? Tidak. Artinya semuanya dikembalikan kepada Allah sendal lepas, copot, ya langsung ya Allah sendalku copot. Laporan sama Allah. Artinya apa? Maaf, ta'alluq. Ini dalam ilmu tauhid namanya apa? Ta'alluq ilallah. Selalu bergantung kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab orang yang ta'alluq itu berarti dekat dengan Allah. Kalau dekat dengan Allah, Allahnya dekat dengan kita. Rahimahullah penulis kitab ini. Kasbul Humah Abuya as-sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Kalau ngomong sama murid-muridnya termasuk kepada saya. Anta kamu nanti dalam berdakwah ya. Kalau memfasilitasi, memberi, jangan pakai perhitungan. Nanti Allah memberi kepada kamu, ndak pakai perhitungan. Ini yang namanya <tuk> minha itu layak kasih. Jangan mau mengadakan pengajian dihitung-hitung dulu. Ini kalau sapi dua, sekian ya. Kalau, wah ini jumlah totalnya sekian puluh juta. Ini gimana? Jangan pakai perhitungan. Nanti Allah ngasihnya tanpa perhitungan. Ada seorang dai malah dikenal di TV, ya, pernah silaturahmi ke sini, bertanya sama saya. "Kenapa antum begitu barokah hidupnya?" "Iya, saya ngikuti apa yang disampaikan oleh guru saya. Kalau memberi fasilitas untuk dakwah, jangan pakai perhitungan. Nanti Allah akan memberi tanpa perhitungan sallu alaihi nabi Muhammad. Jadi kembali kepada ma'ruf. Ma Tapi jangan berlebih-lebihan. Jangan berlebih-lebihan. Naam.